berbatu. Besi-besinya udah nggak ada ya? Oh iya. Ya kan lihat tuh. Ini tinggal batu-batunya aja. Apa dihilangin? Wah, dicuri. Tahu. Tuh. Ada besinya. KAI. Cari. Iya. 9 kilometer. 9 kilometer. Itu maksudnya 9 kilometer apa? Ya mau ke sana. Stasiun lah. Ayo ke sana. Di sana. Iya. Ke Heller kan. Iya. Panjang kiri. Lurus. Awas nyebrangnya ada motor. Lihat tengok-tengok. Ngebut. Nah, nggak tahu. Nah, itu kan Tona. Iya. Ternyata ini jalan kelihatannya menuju ke sini. Iya. Ah, kelihatan. Ini dia, 1 kilometer.